bareng bersama Zosi Andarista, juga bareng bersama Noel Safa, istimewa. Kucingan lah, Mbak. Boten ya, monggo dipun lajengaken. Nek monggo. Sabda Pandita Ratu. Aja malah curhat ngene ngenes-ngenes si wong lho. Lah repiye?
Kok gede aku? Bodoh. Pintu iki. Ayo Mas Gembut. Kan lapo Cik Gembut? Tak kon nutuke, Mbak. Jendang rampung. Masuk. Sabdo Pandito. Ha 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 ha